Landsliðskonur í hjólaskautaruðningi eru sem betur fer aðeins færari á hjólaskautum heldur en ég, en þær verða með okkur í Landanum á sunnudagskvöld. Við fjöllum líka það hvernig brottfluttir geta haldið áfram að vera heimamenn. Þetta er ekki atgerðisflótt þótt að séu ekki með lögheimili. Hjarta slær ennþá á staðnum. Við rekum álftir og kornökrum á þeirra eigin tungumáli. Þetta þýðir bara hætta, forðaðu. Og þuglum hrúta á Raufarhöfn. Fyllingin á vöðanum góð hérna upp og fylgir sig vel. Þetta og fleira í Landanum á sunnudagskvöld. Landinn á sunnudögum hér á Rúfi.